mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda koma poyamba na mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati dziko lino likumana ndi mavuto kamba ka ntchito zina zofowoka. Atsogoleri atatu amene akupikisana nawo pa utsogoleri wa dziko alembetsa mukalembera wa voti dzulo. Munkhani zina boma lalamula kuti makhonsolo amaboma adedza Salima komanso Karonga akhale m'matauni. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri tendikhalire limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati dziko lino likumana ndi mavuto kamba ka ntchito zina zofowoka. Achakwera ayankhula izi pamene anali nawo pa mwambo wopereka madigiri ku sukulu ya Ruwana wezigausi ali ndi zambiri mulipotire. Malingana ndi Achakwera, mavuto amene dziko la Malawi limakumana nawo ndi akulu kwambiri, ndipo kuti mavutowa dziko lilithane nalo pakufunika anthu amene ali ndi upangiri woyenerera komanso kuchita ntchito zawo mwangwiro. Iwo ati izi kuti zitheke zikufunika kuti anthu agwirane manja komanso kupita chitsogolo potsatira masomphenya a dziko lino. Poyankhulapo pa nkhani wa pampando wa khonsolo ya sukulu ya Ruwana, a Profesa Zakale Kasomekera anayamikira boma kamba ka thandizo limene amapereka ku sukuluyo. Iwo ati kudzera ku thandizolo sukulu yawo yakwanitsa kukhazikitsa kampani yotchedwa Ruwana Holding imene ayikhazikitsa ndi Achakwera. Ndiye kampani imeneyi ifeyo ngati Ruwana timaona kuti tili ndi zinthu zambiri zoti topangira ndalama, tili ndi malo ambiri oti titopanga zaulimi, tilinso ndi manyumba ambiri moti tithoyika mu mafactory osiyanasiyana. Pano pabunda tili ndi malo ambiri, ku Natural Resources College tili ndi malo ambiri. Ndiye kampani imene takhazikitsa tufuna kuti iyambitse maulimi osiyanasiyana m'minda amenewa, kuti maulimi amenewo titamakolola zinthu zina tizigulitsa koma zina mwina tizigaya maufa kumagulitsa. Ophunzira okwana 689 ndi amene alandira madigiri yawo, ma master's degree, diploma komanso ma doctorate degrees. Achakwera aperekanso ndalama yokwana 200,000 kwa ophunzira asanu ndi atatu amene apambana kwambiri pa maphunziro awo. Atsogoleri atatu amene akudzapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino dzulo akalembetsa mukaundula wa voti. Mtsogoleri wakale wa dziko lino yemwenso ni mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika anakalembetsa mboma la Cholo, pamenenso amene ali mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe nawo anakalembetsanso mboma la Cholo. Yemwenso anali mtsogoleri wa dziko lino Joyce Banda anakalembetsa mboma la Zomba. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Ena mwa atsogoleri a zipani zikuluzikulu zimene zikuyembekezeka zayima nawo pa chisankho chake cha Mmawa alembetsa mkaundula wa voti kuti adzavote chaka cha Mmawa. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe adapita kumuzi kwawo kumene adakalembetsa pa sukulu ya primary ya Masambanjati mboma la Cholo, ndipo mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Peter Mutharika nawonso anakalembetsanso zina lawo pamalo olembetsera mavoti a Goliati mboma la Chololi. Mtsogoleri wa chipani cha Peoples Joyce Banda nawonso alembetsa pa sukulu ya primary ya Malemya kudomasi mboma la Zomba. Atsogoleri onsewa adatengerapo mwayi popempha anthu kuti akalembetse mwaunyenji kuti adzakhale ndi mwayi wovota pa chisankho cha chaka cha Mmawachi. Limene akulipeza ambiri kwina ngati kuomba akwauza kuti mashini sakupita chitokupita chinamwali is another constituency. Ndiye akulu ngati ine kuti ayende kutokera kulephera thereby losing an opportunity kuti achite exercise right yawo. Ndipo poyankhula kwa anthu amene adasonkhana malo ochitira malonda a Ntambanyama, Makwasa komanso Masambanjati, Akabambe adapempha anthuwa kuti asagwere mphwayi polembetsa ponena kuti ndi njira yokhayo imene ingawathandize kuti adzavote moyenerera pochotsa boma limene akuti silikuwatumikira bwino. Akabambe adatengeraponso mwayi popempha bungwe la Malawi Electoral Commission kuti liwonjezere nthawi yakalembera ponena kuti anthu ambiri sadakwanise kulembetsa kamba kazifukwa zosiyanasiyana. Peyo tikati kupempha bungwe la MEC kuna kuti ayenjezere apange extend konse, apange extend anthu asaphwanyidwe ufulu wawo. It's their constitutional right kuti adzasankhe the government that they want to put in place. Ndiye anthu asaphwanyidwe ufulu wawo apatsire mwayi pakhale kampeni yokwanira zipangizo zigwire ntchito bwino, anthu auzidwe mokwanira through massive campaigns. Ndipo Akabambe adawonjezeranso kuti pakadali pano akumana ndi atsogoleri onse amene
adagonja pa chisankho cha mtsogoleri wa chipanichi umene udachitika la mulungu lapitali mumzinda wa Zuzu powalimbikitsa kuti agwirire ntchito limodzi. Ndipo amuthalika asadakalembetse nawonso adayankhula kwa anthu amene adasonkhana pamalo ochitira malonda abangwe mumzinda wa Blantyre, kenako adakachititsa msonkhano wa ndale pamalo ochitira malonda avumbwe mboma la Tcholo. Mu nkhani zina, nthambi ya achinyamata ku bungwe la European Union yotchedwa Youth Sounding Board yatsindika kufunika kwa thandizo la malingaliro angwiro kwa achinyamata omwe anakhuzidwa ndi ngozi zogwa kamba kakusintha kwa nyengo. Mmodzi wa akuluakulu ku nthambi ya Eunice Liwewe wanena izi pa mkumano wawo ndi achinyamata omwe unachitikira pa bwalo la sukulu ya sekondari ya Bwabwale CDSS mboma la Chikwawa. Daniel Zimba wali mbaripoti ili. Nthumwi ya achinyamata ku bungwe la European Union Mai Maria Agnes Urban yati achinyamata ndiofunikira kwambiri pa chitukuko koma akhudzidwa ndi ngozi zogwa kamba kakusintha kwa nyengo monga kusefukira kwa madzi ndi ng'amba. Izi akuti zimasokoneza ngakhale kaganizidwe kawo. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya Youth Sounding Board a Eunice Liwewe anagwirizana ndi a Urban. Iwo anati ichi ndi chifukwa chake nthambiyi inakonza mkumano ndi achinyamata kuti akambirane za mmene ngozi zoterezi zawakhudzira ndi mmene angagwirire limodzi ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Peyo ndikufuna kumvetsetsa kuti kodi kusintha kwa nyengo makamaka kuwunikira kuchikwawa kunoko kumakhudza bwanji wachinyamata maganizidwe ake, chifukwa kutakhala kuti zachitika za ngozi zakugwa zazizi kani mvula kani chimphepo ndithu ngati cha Freddy, komano anthu amalandira blanket, alandira ufa, alandira sopo, komano wachinyamatayo kodi kawunikiridwe kake katsogolo lake kamasintha bwanji. Chikwawa ndi limodzi mwa maboma omwe anakhudzidwa kwambiri ndi ngozi zogwa kamba kakusintha kwa nyengo. Bwana mkubwa wa bomali Anadine Kamba anati konsolo ya bomali ikuchilimika pogwirana manja ndi achinyamata kulimbana ndi kusintha kwa nyengo komanso kuwathandiza m'njira zosiyanasiyana kuphatikizapo kaganizidwe ka ngwiro. Timayesetsa kuti amenewa azikumana kuti no tizimva nkhawa zawo, kuti no zochitika zathu tizikumana pena pake kuti panopo ndinganene kuti no tikukonzekera mmene mvula ikubweramu chifukwa tikudziwa bwino kuti kuchikwawa kunoko nthawi zambiri timamenyedwa ndi madzi osefukira. Ndeno mikumano yathu yambiri mafumu athu makhansa komanso ma MP timauza kuti no aziauzanso anthu awo kumamiziko kuti no achoke malo otsika kuti apite malo okwera. Pamwambowu achinyamatawa anachitira umboni za mavuto omwe akudutsamo kamba kangozizi ndipo anapereka maganizo awo pamene vutoli lingathetsedwere kudzera mu luso losiyanasiyana. Akuluakulu a bungwe la European Union, achinyamata, mafumu, akuluakulu a boma ndi ena ambiri anali nawo pamwambowu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wauza Nkhani kuti asalawerere pa zandale ndi cholinga chofuna kusintha maganizo a anthu. Malo mwake walangiza kuti azithandiza kufalitsa uthenga ophunzitsa, kusangalatsa ndi kutukula miyoyo ya anthu mdera makamaka la zofalitsa uthenga. Ausanena izi patsegulira nthambi yachiwiri ya Malawi Broadcasting Corporation MBC2 on the go lachinayi ku Lilongwe. Ndipo nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu awafotokoza zambiri. Mwaukadaulo agwire ntchito mwaukadaulo mayana aphunzirira ogwira ntchito mwaukadaulo asiye zina zimene zikhoza kuwasokoneza kugwira ntchito zandale asiyire kwa amene amapanga zandale abwere apa ndikugwira ntchito yawo kuzindikira kuti akugwira ntchito yotumikira Malawi yophunzitsa Malawi kudziwitsa Malawi komanso kuwasangalatsa. Boma lalamula kuti makonsolo a maboma adedza Salima komanso Karonga akhale matauni. Nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda ndiyo yanena izi pa bwalo la zamasewero la Dedza pamene nyumba ya malamulo idachita mkumano wake oyamba kunja kwa nyumba ya malamulo. Achimwendo Banda anayankhula ndi Nkhani wathu Taunga Sabola. Town Council imakhala ndi budget yake ya madera imene imathandiza kuti ndalama zitibwera zochuluka kumudzi kudera ndi cholinganso chonena kuti chitukuko chidzenda bwino. Zimathandizanso kuti tizikhala ndi anthu ogwira ntchito apamwamba pachitsanzo anzathu ma engineers komanso amene amapanga za planning amene amabwera kumalo kuja ndikukhala kumagwira ntchito kwina kulikonse kumene kumakhala town council
kumakazi tikuzimono chitsanzo kukasungu kumangochi mukapeza kuti kuzomba mukapeza kuti kumene kuja misewu timapanga patali ndiye chimodzimodzi dedza salima komanso kalonga pamene akubwereranso khala ma town council chifukwa adali kale ma town council adachita kuchotsedwa ndiye kuti pazikhala budget ine yapadera yowathandizira kuti chitukuko chipite patsogolo. Chipatala chachikulu cha Kamuzu chapanga ubale ndi kampani ya Neotree ndi cholinga chothandiza ana omwe amabadwa masiku awo osakwana. Myra Elias walemba ripoti lomwe awerenga Mercy Matonga. Nsekandiyana atakufuna kuonetsetsa kuti amayi omwe ali ndi ana obadwa masiku osakwana akudziwa zambiri za anawa kuti azitha kuwasamalira bwino. Koma ife timapanga zinthu para ifano dzera anthu akuchokera midzi yosiyanasiyana. Ngati tili ndi azimayi let's say 40 or 50 amene apanga nawo mwambo umenewo. Ndekuti tili ndi azimayi pafupi mwina 40 or 30 ochokera madera osiyanasiyana amene angatenga uthenga wa ana obadwa masiku awo asanakwane ndi kukalimbikitsa azimayi osiyanasiyana kuti anawa tiwasamalire komanso tikhale ndi chilimbikitso kuti tikapita kuchipatala tikapange zimene atiuza kuchipatala akatiuza tikhale nthawi yayitali mchipatala tisatope. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Neotree Alekodi Magombo ati pakadali pano ana okwana 1500 alembetsedwa pa application yawo zomwe zikuthandiza kuti iwo adziwe nsanga za mavuto ena okhudza anawa. So ana amene amabadwa masiku osakwana amakhala kuti ali pa chiopsezo kwambiri kuti mwina zinthu zina zake zitha kungodutsa nkupeza kuti mwana ujaso zakanika kuti akule bwino. So zimathandiza kuti akamabwera kuchipatala kunoko muja ola akabadwa kumene kuja ndikuti athandizika kuti aunikirepo zinthu ziwiri zitatu kuti akhale bwino mwana uja. Chipatala chachikulu cha Kamu Central chapanga ubale ndi kampani ya Neotree pokumbukira tsiku la ana obadwa masiku osakwana ndipo makolo azilimbikitsidwa kusamalira anawa. Tipitiriza opasirani Nkhani mukathaonera. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. But cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy for a healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of Zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zigumuyoyo, toba, and many other delicious food she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, take it, mpamvu. Izi antandera mfumu yayikulu ku Nthembwe mboma la Blantyre awalimbikitsa kupitiriza ntchito yosamalira nthaka ndi chilengedwe pansi pa ntchito za Malawi Watershed Services Improvement Project MWASEP. Bwana mkubwa wa boma la Blantyre Alex Ndoko wananena izi pomwe onetsera ntchito za bungweli mderali. Serena Tambula ali ndi zambiri.
ofesi yofalitsa nkhani za boma la Blantyre ndi imene inakonza mwambowu omwe cholinga chake kunali kuonetsa ntchito zosiyanasiyana zomwe zikuchitika pansi pa bungwe la mwasipi kudera la Kunthembwe. Bwana mkubwa wa boma la Blantyre Alex Mdoko wadzudzula mchitidwe woononga za chilengedwe ndipo walimbikitsa anthu kuderali kuti azitsatira ndondomeko zimene bungwe la mwasipi likulimbikitsa. Wapampando wa khonsolo ya Blantyre Elson Dumuka wati phindu la ntchito za mwasipi zikuonekera kuderali. Ndizonadi project imene iyo tapindula nayo kwambiri ku Blantyre chifukwa dera lino la makamaka la Kunthembwe ndi kumene kwakhala kuonongeka chilengedwe. Koma project itabwera anthu anayilandira ndipo anayimvetsetsa bwino. Mutha kuona kuti mukazungulira dera lino anthu akubwezeresanso chilengedwe, mitengo ikudzalidwa komanso manyowa kupangidwa. Mkulu woyang'anira ntchito za mwasipi mbomali a Owen Malimba wati akhazikitsa ndondomeko zimene zionetsetse kuti ntchito za mwasipi zipitirire kwa Kunthembwe. Mu project imeneyi anthu tikukonzekeresa makamaka powalimbikisa kapena kuti kupanga capacity kuonjezera maluso awo. Komanso tili ndi ma structures kapena kuti magulu osiyanasiyana, makomiti osiyanasiyana omwe anakhazikitsidwa kudera kuno. So makomiti amene wati apasa upangiri okwanira oti project imene tikunacho chikuchita ayiyendesa kufikira kumapeto. Mmawu ake mfumu yaikulu Kunthembwe yati anthu ake apindula kwambiri ndi ndondomekoyi. Zimachitika adi kuti bungwe likakhale kugwira ntchito kudera kuja project imene imagwira bungwelo kuti yake anthu amasiya pomwe. Koma ngati kuno kwako mabungwe ambiri akatali kwako kuti timayimayi timapitiriza. Ngati mwasipi mdzimona adzambulira munthu ndero anthu akuphunzitsidwa kuti adzipanga khaipana mtsogolo muno mabanki khonda anakhazikitsidwa maso mene amachita kusamala uliwa mathongolo muna makoledwa mitengo kuti unafuna padule patali aphunzitsidwa. Pamwambowu anthu anaonera kanema wa ntchito zosiyanasiyana za bungweli. Tidakali pa nkhani ya ulimi mawanja okwana 46 kumpoto kwa boma la Mzimba alandira zipangizo za ulimi zomwe zithandize vuto la njala komanso umphawi m'dera lawo. Zipangizozi zomwe ndi za ndalama zokwana 42 million kwacha zachoka ku bungwe la South Children's Village pansi pa ntchito yake yotchedwa Family Strengthening Program. Feston Malekezo wadzandiza mbiri. Henry Nkoma ndi mmodzi woyang'anira mapulogalamu ku SOS Children's Village ku Mzuzu omwe anatali ndi chiyembekezo choti mawanjawa azilima zokwanira zimene azidya pa nyumba yawo ndipo zina nkumatha kugulitsa. Iwo anati ulimi wanthirira umapereka mpata kwa alimi kulima chaka chonse ndipo potero nkukhala ndi chakudya chokwanira. Kuno kuchoma ndi mafamilies amene timagwira ntchito amene amakumana ndi mavuto osiyanasiyana pa moyo wawo. Nde ena mavuto amene amakumana nawo ngati ndi nkhani ngati za njala kusowa ndalama pa khomo ndeno kunoko tinapeza alimi ngati awawo alipo 46 amene tinawapatsa zipangizo za ulimi wanthirira monga mukudziwa nyengo tikukhalayi mvula ndi anjomba ndiye tinapatsa ulimi wanthirira kuti atha kulima mbewu zosiyanasiyana posadalira mvula kuti akapita kumudzi kucha akhale nkuthekera kuti akhoza kumalima mbewu zosiyanasiyana kumazithandizira pa khomo pawo. Mmodzi mwa alimi amene apindula ndi makina awa Amos Kaunda ochoka ku mudzi wa Chayaku kuchoma ku Mzimba ati akhala kwa nthawi yayitali akufuna kukhala ndi makina othiririra. Moyo wanga wotapambo inthandiza kwambiri chifukwa ndinkayirira ndikale malingana ndi ulimi umene limapanga ine ndi nyengoyi napezeka kuti kheni limandichola kwambiri koma limafuna ndizilima papakulu koma nimalephera kambako nyamula makeni ya koma kumakeni kwa familia yanga imathandizika koma osati molongosoka yayi ndiye mendala ndila injini ndi chikhulupiriro choti mwina mwake takulima olowana ndafika olowaneka ntakwaniritsa bwino. Ntchito yolimbikitsa mawanja cholinga chake ndikufuna kuti azikhala ozidalira pachuma odziwa amene angalelere ana komanso kupereka danga loti ana awo azipita ku sukulu kulandira thandizo la mankhwala mosavuta komanso kudya zakudya zakasinthasintha. Mmodzi wa akuluakulu a polisi ku chigawo chakumpoto Amy Soko auza apolisi achizimayi kuti akhale osunga mwambo ngati akufuna kuchita bwino pa ntchito. Mzuzu kuchokera ku Mzuzu Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse.
Asoko anayankhula izi pomwe maofesala achimayi anaguba mu mzinda wa Mzuzu. Maofesala omwe ena anachokera ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno komanso ena ku Malawi Bureau of Standards. Iwo anakuti asilikali omwe ndi omvera amachita bwino pa ntchito ndipo anatsindika kufunikira kuona kuti maofesala awa azikhala osunga mwambo. Despite kuti tinali pa roadblock timatha anthu kuwaphunzitsa wati tizi akamaenda aende bwanji, zinthu zimene anyamula ayenera kukhala ndi ma receipts kuti aonese kuti chinthu chimene chikuchoka from point A to B chikhale ndi receipt yolozeka, chifukwa ifeyo sitingalote kuti chinthu chimene chocho akunena kuti ndichanga pomwe waba mwina kulilongwe ndiye timaonesa zimene zozo mukamaenda chonde khalani ndi ma receipt. Iwo anaizi pomwe maofesala awa amaliza masiku 3 awo ogwira ntchito a BASAD omwe cholinga chake amakhala akulimbana ndi umbanda komanso umbava ndi kuteteza anthu ena kupalamula milandu. Pomwe maofesala awa amayenda mu mzinda wa Mzuzu ananyamula zikwangwani zomwe zili mauthenga owuza anthu kuti asamapalamule mlandu ngati yakuba, kuchita nkhanza amayi komanso ana. Maofesala awa anaguba kuchokera ku Katoto kukafika ku maofesi a polisi kuchigawo cha kumpoto, ndipo zomwe amachita zinapereka chidwi kwa anthu omwe amadutsa. Maofesala ena aamuna anathandizira kugubaku ndipo ena ananyamula mfuti, kwinako akuimba nyimbo zopereka chikoka. BASAD ndi ntchito imene apolisi amayi amagwira ntchito molimbika, ndipo maiko aku SADC ndi omwe akukhala kupanga izi pofuna kuchepetsa milandu makamaka yokhudza amayi ndi ana. Ntchito za ukhondo zikuyembekezeka kusintha pa sekulu ya primary ya Kapene mu mzinda wa Blantyre kutsatira chimbuzi cha makono cha atsikana chimene bungwe la Malawi Red Cross yamanga ndi thandizo la Mitra. Mwambo wopereka chimbuzichi unachitikira lachinayi. Selina Tambula ali ndi zambiri. Sukulu ya primary ya Kapeni ili ndi ophunzira opitilira 6,000. Sukuluyi inali ndi zimbuzi 16 koma zimbuzi 8 zinawonongeka nthawi ya namondwe wa Friday, zimene zimayika ana pa chiopsezo chotenga matenda. A Robert Grevulo amene akuchokera ku bungwe la Malawi Red Cross ati chimbuzichi chithandizira kupititsa patsogolo ntchito za ukhondo. Titamva kunena kuti ku Kapeni kwa kunagumuka matoilet angapo chifukwa cha Cyclone Freddy zidatikhudza, considering kunena kuti malo ngati alibe nyumba ya ulemu amatenda amakhala mbirimbiri, ndipo utenda umodzi umene umakhalapo ndi utenda wa kolera umene umafalikira. So daona kuti tibwere nsanga tamangire nyumbayi kuti ukhondo kudera lino ukhale ngati ukupanga improve. Pamene ukhondo ukupanga improve ande kuti nkhani ya kolera tikuichepetsa kudera lino. Ndipo mkulu woyang'anira maphunziro kudera la Limbi a Agnes Chirwa wati izi zilimbikitsanso atsikana pa maphunziro. Kumangidwa kwa matoilet amene kukhala kofunikira kwambiri chifukwa tinali ndi matoilet okwanira pa sikulu panopo, koma chifukwa cha ngozi imene zichitikira chifukwa cha kugwa kwa matoilet ngozi imene yachitika matoilet 8 anagwa chonje nasani matoilet ochepa, zimene zizi zinapangisa kuti ana ambiri asiye sikulu panjira komanso ana ambiri azijomba. Koma chifukwa cha kumangidwa kwa matoilet amene kupangisa kuti ana athu azibwera ku sikulu mokwanira komanso ana asasiye sikulu panjira. Ndipo mmodzi wa ophunzira Rejoice Mdala wati amavutika kukhala pa mzere akafuna kugwiritsa ntchito zimbudzi. Ndeti maso amawo kuti tikazithandizire timachita kukhala mzere kuti tipite ku toilet, nde zimene zozo sizinali bwino. Ndeti kuthokoza chifukwa a Red Cross atimangira matoilet abwino. Chimbuzichi achimanga ndi ndalama zopitilira 13 million kwacha. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomito yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati dziko lino likumana ndi mavuto kamba ka ntchito zinazofowoka. Atsogoleri atatu amene akupikisana nawo pa utsogoleri wa dziko alembetsa mkalembera wa voti dzulo. Munkhani zina boma lalamula kuti makhonsolo maboma adedza Salima komanso Karonga akhale matauni. Mnali ndine Yankho Seunda. Yatsani moto ikani poto